Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me yê emîn tercuma Riyadussalihîn 133. Nivîskar Îmam En-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabî serê behsekî nû. Çi ye navê vê behsê? Dibêje Babul Wera'i we terki şubuhat. Behsa were'ê. Were çi ye? Yanî xwevedana ji tişta heram. Tişta heram be û meşkûk be û şubhe tê re hebe, mo xwe jê vede, nexê xwe xwe vedana ji vê jê re dibêjin wera', xwe vedana ji heram heramî, mo nêzîkî herama ne tişta heram nebe. We terki şubuhat, mo tişta şubhe jî tê re hebe, mo wê terk bike. Mo wê nêzîkî xwe nêzîkî wê neke, wê jî nêzîkî xwe neke. Tişta şubhe jî tê re hebe, şubha heramiyê jî tê re hebe, mo xwe jê vede. Qal Allahu Teala, Rabbul Alemîn Celle Celaluhu ayeta Qur'anê de hûrî gotiye, dîsa ji ayeta dest pê dike Îmamê Newewî gotiye çi? Ve tehsebunehu heyyinen ve huve indallahi azîm. Hin tişt hene hûn wa xefîf dibînî, hûn wa sivik dibînî. Tiştê tiştê besît e, tiştêk yanî bêqîmet e, ma min çi çi kiriye, ma çi tişt e? Ha, hûn tiştê welê hene, hûn hûrî dibînî, we huwe indallahi azîm. Hal hal ev e, ew li nik Xwedê gelek tiştek gunhek mezin e, gelek tiştek azîm e, gunhek gelek giran e. Ha, hûn bijî ma ev çi tişt e? Mesela tu bijî pêbextîke li insane bikî, insanekê bikî, an jî xîbeta wî bikî. Paşgotinê ji bikî li heqê wî de bijî filan kes hûlî filan, tu bijî qey ev tiştek besît e, tiştek sivik e, ma çi gunhê wê heye, hal ev e, ew li nik Xwedê gelek mezin e. Divê xwe ji tiştê welî jî vede. Ev ayeta he xilas ayetek dî ya Quranê, Înne Rabbeke lebîl mîrsad, Miheqeq bêguman Rabbê de, Rabbê te li ser li ser hewe kontrolor e, li ser hewe muraqib e, li ser hewe yanî hewe dibîne, Reb hewe hewe dibîne, tişta hûn bêjî û tişta hûn bikî hemiyê seh dike û hemiyê dibîne. Belê, hedîsa em me ayeta Quranê xwendin, em hatê hedîsên Pêxemberê Xweda eleyhî selatû selam, hedîsa 588 a. Hedîsa 588 a, Ve an Nu'man ibn Beşîr radiyallahu anhu qal, Ji Nu'manê Nu'manê kurê Beşîr hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî be dibêje, Semi'tu Rasulallahi sallallahu aleyhi ve selleme, Min ji Pêxemberê Xweda aleyhî selatû selam hûrî seh kir. Yeqûlu digota, Pêxemberê Xwedê digota, Innel helale beyyinun ve innel herame beyyinun ve beynehuma umûr ve beynehuma muştebihatun la ya'lemuhunne kesîrun minen nas. Tişta helal eşkere ye û tişta heram jî eşkere ye. Tişta heram bellî ye, tişta helal jî tişta helal bellî ye û tişta heram bellî ye. Ev belî Her kes vê dibîne. Ve beynehuma muştebihatun. Lê belê neqeba her ta de tiştek bi şubhe hene. Mû niza gelo helal e yan heram e. Mû derheqê wê de şubhê de ye, teredudê de ye. Mû niza ne heram e ne helal e. La ya'lemuhunne kesîrun minen nas. Gellik mirov bi wê nizanin. Ka helal e heram e gellik mirov pê nizane. Femen îtteqa şubuhatî kesê xweş Tişta şubhe vede, biparêze, îstebre'e li dînihî we irdihî, yê dînê xwe jî û şerefa xwe jî, însaniyeta xwe jî, mirovatiya mirovatiya xwe jî û însaniyeta xwe jî, şerefa xwe jî hişt silamet. Yanî sil şerefa wî jî, dînê wî jî ma bi silamet. Heçî xweş tişta şubhe vede. Ve men weqe'e fiş-şubuhat, kesê ku ket nav şubha de, kes ket nav tişta şubhe de, tişta şubhe jî yanî kir kirin, weqe'e fil-heram, yê gav û gav ket nav heram de jî, yê dev heram va jî çû. Weke çi? Pêxember Xwedê mînakê ser tîne. Kerra'î yer'î hewlel hîma, weke şivanekê vêja pezê xwe dûra sînça, dûra çîta. Erdê hovalê xwe diçêrîne. Yanî mesela em jî bêhnka, çît û sînça dehlka yekê heye û erdê yekê heye, vêca şivan çi dike? Çi dûra wî erdê, dûra wê sînçê pezê xwe diçêrîne. Ê ma qey çi re tu li wê de diçêrînî? Ê de ber derş wê de dûr bêxe. Te hingê nêrî bizinekê yan mihîkekê xwe avêt nav erdê filan kesê de, nav yo erdê de, yê zerar dayê. Ha! Xwe ji wê de vede, ji wê de dûr bikeve. Ha! Vêca tişta şubhe, tişta heram, qedexe wekî wê wê dehlkê ye. Û lazim e ji xwe mû neçin nav dehlka xelkê de. Heywanê xwe bo. Mû zerarê neditê. Ew ji xwe cihê xwe de. Vêca lazim e mû dûra sînça wê jî pezê xwe neçêrîne, mû ji wê de dûr bikeve. Belê, we ker-raî weke wî şivanê yer'î yer'î hewlel hîma dûra sînça, dûra erd û dehlkê însanekê pezê xwe diçêrîne. Yûşîku en yerqe en yerte'e fîh yanî gelek nîzîk e, gelek muhtemel e û pezekê wî biçe bike xwe bavêje nav wê sînçê de. Ela we înne lî kullî melîkin hîmen. Guhê xwe spehî vekin. Spehî guhê xwe bidin me. Her sultanekê, sultanekê yanî erdikê wê mehmî heye. Erdikê wê yanî qedexekirî heye. Yanî em bijî hudûdikê wî heye. Her sultanekê hudûdikê wî heye. Ela we înne hîmallahî meharîmuhu. Guhê xwe spehî vekin. Hudûdê Xwedê heramên wî ne. Ew tişta ku Xwedê heram kirîn ew weke wê sînçê ye. Ew qedexe, qedexe, qedexetî weke sînçe ye, weke bêhinkê ye, weke wê çîtê ye. Ela we înne fil hesedê mudgaten, fil cesedê mudgaten. Spehî guh bidin me, guh bidin me, li her bedenekê de, her cismekê de Parçeyekê goşt heye, îza salehet salehel cesedu kulluhu, wextê ku ew salih ye, ew baş biye, ew ew qenc be ew piçê goşt, salehel cesedu kulluhu, cemî'ê bedenê, cemî'ê wucûdê cisma însanî hemî jî salih e, hemî jî ser xwe ye, hemî jî baş e, tenduristiyê de ye. We îza fesedet, wextê ku ew parçeyê goşt Ew çîniyê goşt fesidye, fesedel cesedu kulluhu, cemî'ê bedenê difeside. Ela wehyel qelb, bizanbin ew parçe qelb e. Qelb, qelbê însanî. Heqeten qelbê madî jî hûl e û qelbê manewî jî hûl e. Bijî wextê qelbê mo xirab î, mo dilê ma dilê ma xirab î, çi madî çi manewî, ti nerî Wûcûda ma çep te yanî mejiyê ma jî xirab bî û ax ciyera ma jî yanî mîlaka ma jî xirab bî û kezeba ma ya spî jî xiraz bî, mîlaka ma ya reş jî xirab bî, hemî xira dibe. Û ev jî madî madeten hûl e, manen jî hûl ye. Yanî qelb paqij be, wûcûd paqij e. Çav jî paqij e û dev jî paqij e û dest jî paqij e û ling jî paqij dibe, mejî jî paqij e. Wextê ku qelb xirab bî, qelbê ma xwehr bî, Ha nîfaq, riya, tiştê welê ketin qelbê ma de, hingê wûcûda ma hemî xirab be. Yanî exlaqê ma jî xirab be û tevgerê ma jî, hereketê ma jî hemî xirab bin. Muttefequn eleyh, ev hedîse he Buxarî û Muslim neqil kirine. Xwedê ji we razî be. Belê, em guhê hedîsa 589ê, 589ê, Ve an Enesin, Enne Nebiyye sallallahu aleyhi ve selleme ji Enes hatiye neqilkirin dibêje, Pêxemberê Xwedê wecede temreten fi terîqî. Rojekê rê rêkê de diço livik xurme dît, livik xurme dît, livik xurma spehî. Feqale, Pêxemberê Xwedê, lewla ennî exafu en tekûne mine sedeqetî leekeltuha heke ez netirsam ku muhtemel be ev malê zikatê be, Heke ez netirsam ku ev belkî malê zikatê be, li ekeltuha min ev li va xurmê bixwara. Çimku ketiye erdê, kel nizoyo ke, lê belê ez ditirsîm malê zikatê be. Çimku malê zikatê ji pêxemberê Xwedê re û ji ehlê mala wî re, ji eqrîbayê wî re qedexe bî, ne helal bî, heram bî. Pêxemberê Xwedê niko malê zikatê bixwara û niko jin û zarokê wî jî nikarin bixwaran. Ha, vêca ek heke min nezanbûya ev malê zikatê ye, min ê ev li vir xurmê bixwara. Demekî ha. Halbûkî ne qet'î bî, ne yanî ne eşkere bî ku malê zikatê, lê belê muhtemel bî, îhtimalek hebî ew malê zikatê be. Ji ber wê qasê Pêxemberê Xwedê ew li vir xurma nexwar. Belê, muttefeqûn eleyh. Ev hedîse Buxarî û Muslîm her dika neqil kirine. Xwedê jê razî be. Hedîsa 590. وعن النواس بن سمعان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم نواس كره سمعان هاتیا نقل کرن. او جیش پیغمبر خود نقل کریا کو قال پیغمبر خود هولی گوت البر حسن الخلق. هرچی قنجیه اخلاق سپحیه. قنجی اخلاق سپحیه. اخلاق ما سپحی به اخلاق ما باش به مونه قنج به. انتشت وی انتشت پیوراتين. والإثم حتى گناها ما حاك في نفسك. أو تشتكو دلتا رحت دك دلتا ناراحت دك دلتا سر ناسکنه تنزانه يعني تبي ناراحت بي يعني تنتهم نراحتي سر دلتا بي نراحتا ها تشتو گناه أو تشتو گناه أو كو دلتا دخرمشينه وقلبتا ناراحت دك وكرهت أن يطلع عليه الناس و تنوه انسان پی بحسین. تشتا تنبع انسان پی بحسینه او تشت گناها يعني تشت يعني تدكي له بلد بيجي عجبا که انسان بیجن چه فلان ها و نکا و تشت نکا. رواه مسلم. اف حدیث امام مسلم نقل کرده خود جرازی به. حدیث 591. وعن وابصة بن معبد. وابصة كره معبد هو نقل کردن. قال دبجا أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال. أهاتم جنب پیغمبر خوده بله فقال هولی پیغمبر خودش جیتا تسأل عن البر. گوگوت تهوتی جمع پیغمبر خودش مپرسی تهوتی جمع پرسا خیرش مبکی که تشتو خیر تشتو باش تشتو قند چیه تپرساوش مبکی. قلت نعم. قم بله یا رسول خوده اجبر بپرسه هود مجمتا. فقال استفت قلبك. فتواش قلب خواب خوزه ش من نپرسه که قنجی چیه ش قلب خواب پرسه ش وجدان خواب پرسه. البر مطمئنت بی إليك النفس. بر يعني تشتا قنجي او كو دلتا سرست کنه دلتا بر راحته وقت تاكليا اخ تبجي دلتا بر راحته والله اس وجدانم بر راحته. واطمأن إليه القلب قلب تسر سكنيا قلب تسر راحته سر ودل تسر راحته. والإثم یا گناه بجا چیه ما حاک في النفسي أو تشكو دل تسر كتكتا دل تسر كتكت يعني دل تسر نراحته و دل تا وجدانتا خويني ديك وجدانتا ناراحت ديك. وتردد في الصدر السنجة تدود تشوتي عجبو از بكن نكن اویا کرنه نیا کرنه ها او گناه او. و این افتاک الناس و افتوک یعنی چقا انسان فتوای بدن تاجی و ملا و هم بيجي انسان فتوای بدن تاجی بکه بابا بکه جائزه حتى دلتا سر نسکنه و نکه ولو که انسان فتوای جی بدن تا بيجن جائزه جی يسوي نکه شو دلتا سر نرحت بو نکه او گناه. بله أف حديثها حسنة ورواه أحمد والترمذي في مسنديهما. هم ها إمام أحمد والدارمي هركا المسند خدا نو كتاب هركا جي مسند كتاب خدا جهدانه به حديثها. حديثة 592. وعن أبي سروعة عقبة بن الحارث. أبو سروعة عقبة كره حارث خاطر نقل کردن خود جرازی به أنه تزوج ابنته ابنة لأبي إيهاب بن عزيز. چه کرد؟ کچ یا أبي إيهاب كره عزيز را زوجی یعنی کچ را زوجی تزوج ابنة لأبي إيهاب ابن عزيز کچ أبو إيهاب كره عزيز را زوجی کی أبو سروعة كره حارث. فأتته امرأة وجا جنكي خود جمعي فقالت إني قد أرضعت عقبة والتي قد تزوج بها. گو خوده مشیر دایا عقبه جی یعنی زاوا او کو زوجی و مشیر دایا وی کچکه جی هر دو همشیر هبودنه. همشیر چنه؟ یعنی هر کجی شیر مخورنه. ام چه زانی؟ هر دو خوه هبودنه خوه شیر و شیر و دبن خواه هبوده. معلومه هرچی زاروکه دا شیر هفت خوری شیر یک دایی که خوری او بن خوب بره هفت. Êdî vera nika bizewicin. Feqale lehu Uqbetu, Uqbe hûlî got, Ma a'lemu enneke enneke erda'tinî wela exber exbertinî. Ez nizanim epê nizanim te şîr daye me û te heta vê roje jî te caş min re negotiye û em zewicî. Ha, em ê ço çêkî? Ferakibe îla Rasûlillah bil Medînetî. Pêxem vêca ew camêr ew ê ku wê keçikê re zewicî zava heywana xwe siwar bî ço Medînê li cem pêxemberê Xwedê. Fese'elehu. Ji pêxemberê Xwedê pirsî gelo em ê ço çêkî? Tu şûlî ho serê me. Feqale Rasûlullah pêxemberê Xwedê hûlî got, Keyfe? Ço? Weqed qîle. Û ço tiştê hûlî hote gotin? Feqa fefareq tiştê hûlî hotî gotin dibekî Hûn nika pey re bizewicî. Fefareqeha Uqbetu, Uqbe ew berda, yanî ew terka wê kir, wenekehet zewcen geyrehu, bi jinkî di re zewicî, bi keçikî di re zewicî, ew terka wê kir. Çimku jinî binê bi ser ji tewaliya jinikikê ew bîn xwe birê hev û terka wê hatî. Rewahul Buxarî, ev hedîsa Îmamê Buxarî neqil kiriye, Xwedê jê razî be. Belê, hedîsa 593. Ve anil Hesen ibn Elî radiyallahu anhuma ji Hesenê kurê Elî yanî Îmamê Hesen, neviyê Pêxemberê Xwedê hene Hesen û Husên tenî ne. Heh, ji Hesenê kurê Elî kurê Ebî Talib, neviyê Pêxemberê Xwedê hatiye neqilkirin, qale dibêje, Hafiztu min Rasûlîllahî sallallahu aleyhi ve selleme, Ez biçûk bîm, yanî qewî ji texaliyên Pêxemberê Xwedê nema li bîra me, manî me ez biçûk bîm, lê belê ji texalîkiya wî, peyivîkiya wî ez ji bîr nakim, ew ji xwe re ji ber kê ya, ew maye li aqilê min de. Çi? De'ma ma yurîbuke îla ma la yurîbuke. Tişta te nerehet bike, tişta dilê te reht bike, vîjdana te bi xer mişîne, wê terk bike. Îla mala yûrî bûke, wê tişta ku dilê te ser rehet be û vîjdana te pê rehet be, wê bike. Rewahu Tirmizî, ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, we qale hedîsun hesenun sehîh. Gotiye ev hedîsa gura senedîke xwe hesen e, gura senedîke xwe sehîh e. Belê, hedîsun hesenun sehîh mana wê ev e. Belê. Hedîsê dijan bixwînî, hedîsa 594 ê. 500. Ve an Aîşete radiyallahu anha, ji diya me Aîşe hatiye neqilkirin Xwedê jî razî be, qale, dibêje, Kane li Ebî Bekrin Siddîqî gulamun yuxricu lehu'l xerace. Xwişk û birên delal, bila vêdê bisekine, vîdyo me piçkê dirêj bî, bila vêdê bisekine, ev hedîs he piçkê dirêj e û heta dersê qiyameya de bimînin xêr û xweşiyê de. Me dest hedîsekê lê belê dîsa me dev jî berda, bila mîne dersik de. Bi xatirê we.